Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Pini Nilip along 20 BN CRPF pen medical camp kebipon. Pini Nilip Lakhaing Korapho MAC constituency along Mission Tiniali post office along 20 BN CRPF pen camp kebipon. Bangso kebipon along keduk kelakdet arat aphan akejoi pen se langponlo. Bangso along se kelangpon lake amek kave lapen areng kangthak lapen ongdung keso aphan langponlo. Lapen bangso medical camp organized by 20 BN CRPF pensi biponsi Swaran Singh, Commandant 20 BN CRPF lapen Yogesh Kumar, Commander 20 BN CRPF latum pensi cheparidengponlo. Lapen doctor kevang lake Diphu Medical College and Hospital pensi vanglo. Lapen doctor atum lake Doctor Monjita Borthakur, MS, Department of ENT, Doctor Lokhimai Beypi, MS Department, Doctor Ruth Khongbung, MS Department, Dipankar Dutta, MS Department, Dermatology, Doctor Harbamon Ingti, Bokajan, Rustom Rai, SDPO Bokajan, lapen kaprek kaprek chetongdun, lapen bang suri sose atum aphan akejoi pen se langponlo, lapen amek kave atum aphan operation lake akejoi pen piponpo, lapen kedam kevang aphan lake CRPF pensi medical along ponpo. Lasi pini amek kave pen kachelangdun atum aphan anke lapen doctor pen kepachini atengsi se langponpo pusi pherangke athengno ningjepon. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. ये भारत सरकार के नियमों के तहत जो है हर साल हम civic action programme करते हैं। ये इस साल का चौथा फंक्शन है, जो free medical camp जो है चौकीवाला एरिया में लगाया जा रहा है। तो आज सुबह से ये 10 बजे से कैंप स्टार्ट हो गया था। इसमें दीपू मेडिकल कॉलेज से पांच डॉक्टर आए हैं, जिसमें ENT specialist, eye specialist, medicine and skin। तो दो जनरल डॉक्टर और छः टोटल डॉक्टर हैं, जो कि यहाँ पे बहुत सारे पेशेंट हैं, वो दीपू में नहीं जा सकते आगे, और जहाँ किसी दूसरी जगह पे नहीं जा सकते, तो उनके अंदर आके इलाज जो है, ट्रीटमेंट कर रहे हैं इनका, और free medicine and checkup जो है दे रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बेनिफिट हो, ये हम हर साल जो है, लास्ट ईयर भी किया था और इस साल भी ये चौकीवाला में कर रहे हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा जो लोकल लोग ने, उनको मेडिकल की सुविधा देके उनको इनका बेनिफिट दिया जाए। और इससे पहले हम जो है तीन civic action programme कर रखे हैं, जिससे एक स्कूल के अंदर toilet and latrine block लगाया है। सेकंड में हमने जो है एक लाइब्रेरी स्कूल के अंदर खोली है। थर्ड के अंदर सोलर लाइट दिया है और fourth free medical checkup है। इसके बाद नेक्स्ट जो है हमारा जो है एक फुटबॉल टूर्नामेंट होगा दीपू के अंदर, उसमें भी जो है प्राइज दिया जाएगा। लोकल कार्बी आंगलोंग और वेस्ट कार्बी आंगलोंग की 12 टीमें पार्टिसिपेट करेंगी। Matijong niphai 28 arni Chinthong constituency ahavar Umsarang arong along APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen ari sangho atum kepaledam. Parok amen ingthan serak non Do or Die, Long Walk to Justice, voter list along pen parok non-tribal kopi apotsi ingthan thereklo. 2016 aningkan pen nangkachesong parok mate non-tribal amen ingthan nangji pu nonpu anta pachunchedet CEM Doctor Tuliram Ronghang kacharipon a-council labangso akemang chun nangji pu penang an ariso atum Diphu rongsopi along Rengangjang Dongkamukam along karkumi Karbi Anglong Autonomous Council tovar arleng along kakonglong lasonsi rong asar pen rapdet chingrumpet pen abatai batai armu chejeng nangchesonglo bonta plengplelang. Lasi non ephong kachesong lake Karbi Anglong lapen Dima Hasao adangpi arongtin keng pen sangsepin kedam akachesong, labangso akachesong lake parok aso amen kangthan lapen hemprek plengdet chokdet ansi sangpo kali pulo tangte aningkan ningkan tame chethe dote ke dambompo pusi pachinipon. Chinthong pen Martin Engleng, Karbi Anglong News. Walk to Justice, laso keche kebe parok aso amen ingthan thektik sangse pu laso kachesong pini anke ni 30 lo ho. Ni 30 arni lo, lapen keng pen kedamlok abang ke ni 15. Dei. Oh, ni 15 pini, ni 15 keplengpo. Lapen netum homosti pulo tangte tovar hat put ta homosti hini thom ta purponpet titi mati. Si homosti pu abang netum ahin pen lakha dam chekeng un-edetji pusi mathalo. Lasi arnisi chelakha ronglo, lasi non sitame Chinthong along abang ke pini dak ke kapejutsi lo, dak Umserang along abang ke. Si pini non dak pen netum puthot Umlapher an pale thupo, Umlapher pen abang ke anpar ke ha Rongchek, Rongchek pen Ulukunchi, itum Amri abang ke kelut pangcheng pon thupo. Lasi labangso kachesong rat aphan sitame apong pong chiningrilo, pini ta ako chiningri thu lethotlo. Ha nangkecheng pen kopilo kemang ke, halaso kemang ateng si dolo. Akemang ke chunchedet lang ke. Lasi asap ta chujeng bajir ta pini kacheprek pu ke thangta avelo, la keche kebe aso amen ingthanpet nangpo. Lasi manglo, lasi rat aphan ta aning pathelo, lasi rat ta chetolo, non ke laso akemang le pachun tekang thekthe pulo tangte kithi an ta ning ingsamselo pu ansi non angdeng nangleronglo. Lasi laso akemang jongsi chun nangji pulo tangte rat asi angtong do nang. English atum kipu ke public opinion ingtangkring nang pusi pulo. Public opinion pulo tangte rat atum amethang asong, amethang adhormo, amethang keduk keplang chelangle tin pen kadokave rat det kedo anta adon tin abangphutin ta keche kebe parok aso amen ingthan nangji pu anuttin ade pen ta jongsi laso alamthe le chonlo pulo tangte kachari kachalon atum ta ilitum alamthe narju nangkok. Non komat ne abang ke latum kachesong lapu le, latum kachesong lason le, laso kemang lapu le, itum ke dak le duk kedo kali, lake laso pen le keklem kali pu le itum puchok jamlo pulo tangte lake jok ta ardi en-elo lake. Rong isi ta lapulo. Komat ne inut abangphu le mesen aphuthak le ningje, mesen alam si ningjelo sita ongdung along rong isi arat atum kachekroidunde parlin parlo ningje rong pulo tangte halaso alam ke ahok sita lake ardi avelo lake. Lasi mesen alam komat ne ningjelo, mesen asai komat ne klemlo pulo tangte kacheto prapik nang. Kekhamkhe ke hala henodak adim si khamkhe prap un-e mati. Non ke ilitum puli kachari kachalon atum bisar alam, Bithung homosti arlo song alam chipu pu alam le de. Sitame election apor ahut ke APHLC atum asai hem office ke me kaidut, me thordut, phridak, panghodak, dopik. Lake henopik ahormulo. Kekhamkhe abang ingarpik ente. Lasi hala akeheno along kekhamkhe ingarong. Akimi along kekhamkhe abang arthat, arthat rong te cheplang lelo lake. Lasi public opinion te rat asi angtong abang ke laso keche kebe aso amen ingthanvek nang pu abang laso asi abang angtong thepik nang. Anute kachari kachalon atum ke lake itum alam ke arju jokjelo, lake klardang. Ning sampik, nelitum ahok lo kecheng pen lapuson keng pen kedam, lason kachesong doji pu kecheng pen rat aphan birta kipi mek lason ke longledetlo, athe dolo, laso abang ke non dak paklangthelo sita athe dolo. Sita la-an abirta pangdak longle puvoiphit sitame penang kachetongpon longlo, lapen nelitum kachesik mata do. Non ke sai chingkhan apor lasi komat ne hidi along sok kerot, sok kacheroi pu, sok kepam puvoiphit tame haladak si nelitum dun pen chingkidunpo. Aton aton tame pu langponbom, chingkiponbom, dambompo. Si tovar ta nelitum chingkiponbom, dambomlo, arong rup ta phoponlo, komat ne sai katiki ta phoponlo, lasonsi chingkiponlo, si ketheklong an abang ke rat atum abang lapu-anlo jo, iphan ta nangchinghon thu. Nanglitum khei longri ajoine lapu-anlo chipiduk apot, nangtum aduk dolo, sot nangchijinso dun thu. Sita nelitum anta rat aphan kachijinso do. La-an arni akachesong ta pini arni anta jo papleng longlelang. Lasi itum chijinso rappetlo, chinghon rappetlo, arong tin, ahomosti tin ta. Lasi non abang ke itum la-an iduk chinghoi tangtang abang ke pleng nangpo. Hala kachesong ahut thilo ta chok. Oh, thilo ta chok sita thi pakejoi abang kali ta ning. Kithi ta thilot pen akemang chundet pulo tangte lake thi pakejoi kalilo lake, itum athe thedung longpo. Lasi itum chesong-etlo ke di, iduk chinghoi-etlo ke di, lasi iduk chinghoi pakejoi abang kalidet nangpo, plengvek nangpo la. Plenglo pulo tangte, ing-ik kibu, itum akhi adat ki-ik, itum keso ke-un-e kachetongpon nang anta lata atle dopo. Lasi laso kemang pachunji aphan abang ke rat kacheto abang itum penang theklonglo. Lasi non ephrang anta me ansose abang rat nangcheto doni pusi itum ning chetheponlo. Basa Tokbi lapen Samsing Hanse atum pen Congress kejoindun aputhak pherangke amei kephapon. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso, Soil, IB along Pini niphai 28 arni Basa Tokbi lapen Samsing Hanse atum ahin pen pherangke amei kephapon. Labangso pherangke amei kephapon angkok lake nelitum aphan party leader lapen Mondol Committee atum pen chenglok chairman atum nelitum nangkelangpon kepangkri ajoksi nelitum kedamtang niphai 21 arni Congress asong along chepa-okdun nangkoklo. Athe nelitum ta kedamtang ningkan throksi ke BJP alongsi klemdunlo. Bonta kedamtang ningkan pho abangke leader atum ke kejapon mesen. Bonsitame non la ningkan hini abangke alanglitum keklem kedam lapen party workers atum aphan kelang kepangkri dokok ajoinesi nelitum sitame Congress asong along chepa-okdun nanglo pusi alanglitum pen ningjepon. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. Press meet nelitum kang nangkok alamthe athak lapulo. Nanglitum press meet aphan nelitum neli ahin atum pen nangchopha nangtum vang apot ning rong kardom pajirlo kardom. Lasi neli ahin pen kipuji abang lalo je lap Chinthong, nelitum Chinthong angkang kedamtang ningkan throksi abangke BJP alongsi nelitum ta neli ta klemdunlo, damdunlo. Kedamtang ningkan pho leadership along abangke nelitum tha problem ave. Kedamtang leadership abangke nelitum aphan leader worker atum aphan nanglang mesen. Mesen ajoinesi nelitum pujudun ponlo. Lapen non ningkan hini angbong je la Chinthong leader Mondol Committee atum president pen danglok chairman lapen ke Longki Bongrung punon latum abang itum aphan nanglang nangpangve kre ajoinesi, neli ta ning duksi, Congress alongsi, neli ta kedamtang tarik 21 arni neli ta Congress along chepa-okdun detlo. Lapen ke lalo, Chinthong a leader atum abangke, alanglitum abangke leader chelangle, mane bangso alamthe kipu, mane talo Langbiso oksi talo piglo. Bangso alamthe kipu do. Latum ke tetanglo te latum non, latum ke arep chelangle, aphi chelangle, aphrang chelangle, latum cholong ma, jolong ma ta kipupe. Lapen phone le call ta batai pho throk pen call sita, itum aphan la-an respond ave. Lalo, lapen ke hala neliphan, neli ta Chinthong Mondol Committee along member, executive member si dodunbomlo. Chinthong Mondol Committee along executive member dodunlo. Hala dodun pen neliphan ta neli ta angton lam chini. Neli ta angton lam chinidun ke. Ta hala neliphan nangchobai chini sapsun ning ko-oi dolo. Neliphan nangchobai abang lapulo je hala Longki Bongrung le punon chuba alang jalo meeting asong ta do along jo thu nelitum chetongdam hadak chetongdamlo. Alang nangkethak abang neliphan nangthanlo. Neli phak kethat, jonkel phak kethat si neli CM neliphan kapacho, kapajun pusi alangli nangthak. Lapen ke lata sapsun ning oi dolo. Lapen ke la non chairman atum, president atum ta nelitum aphan abangke thang nangkelang pon ta ave. Lapusonsi thek damlonglo, lasi neli ta laso nening ko-oi pensi Congress along neli ta chepa-okdun detlo.